An ech begréissen iech zréck zur fënnefter Episode vun Splatoon 2. Jo, lech hate mer hei déi Foodtruck-Zeen an ech mengen et gëtt Zäit sech hei aus der Heck ze maachen. Mir kucken eis elo mol un. Snacks kafen, Mahlzeiten, Shrimps, ne? An mir hunn elo een esou ee Coupon krut, mir hunn der respektiv schonn zwee, well mer der eng Kéier haten an der Story virdrun. An et war, ech hat e fonnt, mee d'Opnam war mer gefreezed. Ech hunn den Toun nach alles dovunner, dofir de leschte Part bësse komesch opgehal. An ech géif soen, mir gi lo an Inkopolis. Iech weisen ech iech e Glitch, dee mëttlerweil rezent ass, nach ëmmer, deen d'Leit all benotzen an wat ech net gutt fannen, datt Nintendo dat net gefixt kritt, respektiv net matkritt huet. Maja, also den Trick geet esou, Moment. X drécke wär eng gutt Idee. Maja, mir ginn dann hei op de sechste Level. Also dir gesitt, ech hu lescht Kéier se mol all fräigeschalt. Mir sprangen dann dohinner, mir kréien dann eng Loading Screen. Mir hunn lescht Kéier wierklech hei alles fräigeschalt, wat fräischaltet gouf. Voilà. An da gesitt der hei, do ass déi Këscht. An ech kréie plus eent och an gëtt gespeichert. Mir maachen awer elo fir d'éischt de Level 5. De Level 5 ass dohannen. Fir d'Zäit net ze vill ze versauen. An dann weisen ech iech dat nach eng Kéier wéi dat geet. An dat ass de Glitch vun deem de momentan all Mënsch schwätzt. Den hei Rätsel hat mer och gepackt. Ech denken ech maache elo fir d'éischt de Level an dann. Oder mir maachen fir d'éischt elo, wa mer dat hikréien. Ech kucken d'Opnam, déi geet. Jo, déi geet dës Kéier. Ah, dat do kréie mer erëm net hin. Bon, mir halen eis domadder méi spéit eréit op. Mir maachen elo de Level da wéi gesot. Well ech fäerte ganz, meng Elgato huet eng mat der Ratsch de Moment erëm. Sou wéi verschidde Leit. Voilà, et ass hei eropzekommen. Esou war dat. Wéi gesot, Dir hutt leider lech kënnt gesinn, wéi ech hei ronderëm gedoppt sinn. Et huet net vill verpasst. Elo gëtt et eng Surfstonn am Surfstonn am Octopark. Sou. Ah nee, kënnt och erëm laanscht. Dat heescht, mir kréien erëm eng nei Waff. Heldendoppler. Dat misst jo elo mi... Heldendoppler, ja. Okay, dat heescht, déi nei Waff kënne mer elo untesten. Okay, cool. Also ass hei näischt. Ech kucke mol awer schéiber, ob näischt do kënnt sinn. So. Okay. Also ech gi mat deenen Dinger net richteg eens am Moment, dat mierkt een. Okay, da muss man dat e bësse méi üben. An ech wäerte ganz, do sinn herno Schriftrollen, déi esou musse geholl ginn. Muss ech elo wierklech de ganze Schissi hei maachen? Jo, muss ech. Zack. So, okay. Sou vill dozou. Mhm. Oh Gott. Wee, do war eng Schriftroll. Ja, da kräischt ech eng, eng Gründchen. Schéi brav alles futti maachen ëmmer, ne? Dir wësst jo, wéi dat hei leeft bei Splatoon. Kann nach en Thema haut uschwätzen, nämlech Don't do it, okay. So, déi Weste bräichte mer da wahrscheinlech. Ähm, Competitive Scene an 10 a Splatoon 2 huet Problemer. Wieso war den do, do, do? Wëll se ass éischtens vill méi verstreet wéi déi Mario Kart Community. An Okay, nice. Dat huet mech lo bëssen iwwerrascht. Just mir kommen do erop. Nobody knows. Oder? Muss du wirklich schon ganz zurück. Cool. Ja, muss mal. Wow. Da gehen wir alle mit hier schon zurückdrehen. So ass sou verstreet an och de Här Selde Moment. Geet dat do? Okay, dat geet. Voilà, an do ass dann esou erëm e Coupon. Dat heescht, äh, passt op, wéivill mer do am Ganzen haten. An do. Wat? Wéi komm ech do erop? Bon, gesi mer jo hoffentlech herno. Ech gesinn iech, wou dat do d'Schriftrolle wäert sinn. Oder ka sinn, sou ënnerierdesch iergendwéi eng Kombinatioun, ne? What? Mir gi mol schéi brav virun. Also ech sinn Fan vum Ganzen, weess ech net. Wéi ass gesot. Okay, mir ginn zréck fir dat doten. Wow. Ah, mir ginn mol schéi brav kucken, wat hien eis ze verkafen huet. Dat ass e Level, holy shit. Iergdi huet se esou vill Weeër. An ech hunn iergdi esou Gefill, du muss all déi déi doten erwëschen. Ass hei näischt méi? Nee. So. Okay, dat war soss hoffentlech näischt, ja. Ech maache mer grad Suergen, well mir hu scho souvill Checkpoints gemaach. An nach ëmmer keng Schriftrolle an och dee blöde Fësch net. Okay, dee Fësch hu mer dann. Da wäert ech net méi zréckkommen, right? A wee, et ass esou e Quatsch gewiescht, dat ech all déi Dinger do misse maachen. Wéi komm ech do elo erop? Ja, do hanne war eppes, ne? Okay. Mhm. Do ass d'Schriftroll, ass déi gutt Noriicht. Just, wéi kann man do drop? Dat ass eng aner Geschicht. Dann hunn ech rëm déi, déi Rollerdéngens do net drop mam B drécken. Dat hat ech schon eng Kéier virdrécken, dat mat gepackt gehat. So, du bass och endlech fort. So, mir hunn se, mir hunn se zwar erëm falsch erofgefall. Kann man esou do erop? Ja, mir kommen esou erop, gutt Spill. Lalalala. Eng Surfstonn, wat wierklech. Wow. Okay. Ech fannen et bëssen too much, éierlech gesot. Sinn d'ganz Zäit um Gleeën, holy shit, wat maacht se do déi ganze Zäit? Mee jo, do hu mer deen a 7 Minutten erëm gepackt. En, eng Surfstamm am Octopark. Da sollt een sech méi domadder soll befaassen. Mir hunn alles gesammelt wat ze sammele gouf. An déi Waff do, Waffelogbuch, ganz gutt. Daten léisst sech eppes ufänken. Ass sécher, mir wäerten nach méi interessant Daten zu ze liwweren. Date méi Date kritt. Lanz am Ugebot, vill Gléck. Also mir kréien déi Waff elo fräigeschalt. An de Coupon hu mer jo och da fräigeschalt, wéi gesot. A mir kucken eis elo nach d'Schrëftroll un. Eng Uleitung zum Räichginn vun enger zwielichter Gestalt mat ganz komeschen Hoer. Zitat, Ech hu locker 10 Milliounen domat gescheffelt, op Däitsch, an enger Säitegaass ofzehänken. An du kanns dat och. Fält iergendees op sou e Quatsch eran? Jo, ech weess ganz genau, ween dat doten ass. Splatoon 1, dat war deen an der Gaass och do lung, deen d'Supermuschel och da ofkaf huet, ofgeholl huet besser gesot, an hien ass da lo ganz räich ginn no zwee Joer do ronderëm gaffen. Sou, dat heescht mir hunn elo folgend Situatioun, mir maachen dat dote mol nach als éischt. Ech hoffen dat bleift och um Video drop. Mat enger Waff déi vill méi schnell geet, geet dat och, jo. Ah, just dat do geet nach net, well mer do déi hoer Dinger musse wech maachen. Da gi mer eis awer zeréckstellen, also ech wäert wahrscheinlech emol do scheitern an deem Part. Mee ech wollt iech eben domadder weisen, Dat och hei eppes gëtt a lass. Du weess wou se spawnen, dann ass et zimmlech easy. Voilà, an do kënnen dann d'Schriftrollen, déi mer d'lescht net gesi gehat, kann ech iech och nach weisen am Menü. Ass et just esou e Sticker gewiescht, deen der net konnt läschke gesinn. Voilà, mir maachen da lo nach eng Kéier den Trick. Mir hunn also... Mir ginn zréck op Inkopolis. Trick, besser gesot, de Glitch. Mir kucken, wéivill mer der hunn. Ja, Mahlzeit. Mir hunn der lo 3. Där doten. Ups, net dat doten, den X drécken. An dann gi mer an den Octo Canyon. An Zon 2 bei de Level 6. Dauert natierlech emol e bësse, mee et ass dat effektiivst wat s de kanns maachen an deem Spill. Mir maachen hei egal wéi eng et ass futti. Mir kommen do eriwwer. Mir sammelen an. Gëtt gespeichert. Mir ginn zréck op Inkopolis. Mer dréinen eis ëm. A mer gesinn, et geet scheinbar bäi mir net méi, oder? Se wäerten dir net en Update erauskommen. GG, dann hu mer dat leider net gesi mee d'Gare elo geet eng Zäit laang, do gesitt der jo d'Fairness vum Spill, ob en dran ass oder ob en net dran ass. Schéngt net méi ze klappen. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken a bis nächst Kéier. Allez, maacht et gutt.